Kilende mo batujile mubiji wa Nkambo Yesu kyaji kyashi. Pa kupita moba asatu byo apopelwe pa musalabu wasangukile ku bafwa. Pano ye mumi. Aye wasaka kwiya ne kwikala mu muchima obe. Aye Yesu mwine wambile mba, Yami lusanguko ne bumi. Wanjitabila ami wa nangwa afwe ukamona bumi. Ke myaka pepi 2000 byapita kufuma kimye kyo asangukile Yesu mu bafu. Kabiji ne buji lelo ye mumi saji mwine wakila wa bulume bonse bwalula ntanda. Aba ba bilobo baikeleko lelo bafwako. Bandamakyalo ne bashayuka ne bakwabo bajiko lelo bafwako. Bino Yesu ye mumi lelo. Yesu ye muntu wapusana na bantu bakwabo bonse baikele pano pa ntanda. Kusemwa kwanji kwaji kwa kukumya. Buku wa Lesa witubula amba aye wasemenwe mu muzhike Maria. Bwikalo bwanji bwaji bwa kukumya. Bwikalo bwalumbulwilwe na byubilo bya kukumya. Bwikalo bwanji bwaji bwa buzhile bwa kubula mambo. Waubile biyukilo bya kukumya kukila pa bonse baikeleko kala. Byambo byanji byaji bya kukumya pa kwibyumvwa. Aye upana butemwe ne lulekelo lwa mambo, ne bwikalo bupya ku bonse bamutambula kwikala Mupulushi ne Nkambo yabo. Konse kwasapwilwa mambo a Yesu, bwikalo bupya, luketekelo lupya, ne kufukula kupya kwa bwikalo kusoloka. Lufu lwa Yesu lwaji lwa kukumya. Myaka 2000 byapita, Lesa wa mwiulu watumine mwananji umo yenka, Yesu Kristu, amba ekale kitapisho kya bundenga mambo bwa bantu, wakufwijila obewa. Lusanguko lwanji lwaji lwa kukumya. Panyuma ya kufwa moba asatu, kya kukumya kyamwekele. Yesu wasangukile mu bafu. Kusemwa kwanji, bwikalo bwanji, lufu lwanji, kabiji ne lusanguko lwanji, lwamwesha amba Yesu iye wishimwine mba Mwana Lesa, Mupulushi wa bantu bonse. Uno yenka Yesu Kristu ye mumi lelo, aye wasaka kwiya kwikala mu mweo obe, akulekele mambo obe, ne kukupa bulume bwa bwikalo na bumi bwa myaka. Aki umvwa ku byambo byanji. Iyaya nweba bonse mwasulwila ne kunemenwa, amiwa nkemukokolosha. Amiwa ne jishinda ne bukine ne bumi. Kapaji wiya kwi ba Tata, poso pe amiwa. Buku wa Lesa waamba amba, mambo bonse balenga mambo, kabiji bapelelatu ne kufika ku lukumo lwa Lesa. Kabiji amba, mambo mfweto ya bundenga mambo lo lufu, pakuba kya bupe kyo apana Lesa bo bumi bwa myaka mwi Yesu Kristu Nkambo yetu. Yesu byo afwile, wapaine mfuto ya bubi bobe. Pa kino kimye waimana sa enengezha amba atwele muchima obe. Talai, naimana ku kibelo sa nkonkonsha. Umvwe muntu waumvwa jiwi jami ne kunshinkwilako, nkatwela mwaji. Pakuba amba uyukishe butemwe bwanji Yesu ne lulekelo lwa mambo ne kutambula bumi bwa myaka, wafwainwa kumutambula amba kyo kitapisho kya Lesa kya bubi bobe mwite na lwitabilo. Umvwe kuno ko kusakisha kwa muchima obe, lomba na lwitabilo ne Yesu sa kutwela mobe. Lomba bino, sa kukyamba patanshi. Nkambo Yesu, nasanta pa kumfwila mambo a bubi, nashinkula muchima wami, nemutambule anweba ke Mupulushi ne Nkambo yami. Mwikale nkambo ya mweo wami, ne kungalula ke muntu ye mwasaka kwikala. Umvwe kuno kulomba kwabusha kusaka kwa muchima wenu. Lomba ino milombelo apo po uji. Lomba kishinshi pamo ne amiwa byo mbena kupituluka pa kyambo pa kyambo. Nkambo Yesu nemusaka, nasanta pa kumfwila mambo a bubi bwami. Nashinkula muchima wami namba nemutambula nweba ke Mupulushi ne Nkambo. Mwikale Nkambo wa mweo wami, ne kungalula ke muntu ye mwasaka kwikala. Amena. Pano byo walomba na lwitabilo ne kumwita Yesu Kristu kwiya mu muchima, itaba amba Yesu watwela mo uji mambo aye walaile amba ukekyuba umvwe wamwipuzha. Yuka amba bubi bobe bwalekelwa pano kauji mwana Lesa, ne bumi bwa myaka uji nabo. Umvwe wasakisha kuyukisha byo akubila Yesu mu bwikalo bobe, isambeña nanji pa juba pa juba mu milombelo. Uyuke kufukula kwanji kwakila kuwama kwa mweo wobe mu kutaña binembelo ne mu kusambakana na bakwabo batemwa kumulondela Yesu. Ne kyapelako, vuluka kimye kyonse milaye yanji yawama. Kechi nkakusha bunke nangwa kukuleka ne. Talai, amiwa ndi nenu moba onse, kufika ne ku juba jikapelako.